muszę przy okazji konsumpcji owych wytworów napomnieć, że zbieranie grzybów to nie jest sport dla każdego. Można się pomylić i no wiecie, weźmiecie złego grzyba, na przykład zbierzecie, który wygląda jak dobry grzyb, ale taki de facto nie jest. No i przyjeżdżacie do domu, pokazujecie żonie, dzieciom, czy tam, no wiadomo, jak tam kto ma. I ona mówi, ale piękne grzybki, ojej. Cześć Sambor, ta smażone. No i ty mówisz, bo ona mówi Bella, fantastico. A no jest dumna w ogóle z ciebie cała, że takie grzybki piękne nazbierałeś. Ty mówisz, żona wreszcie cię doceniła. Może wreszcie popuścisz pary. Może ją wreszcie głowa przestanie boleć. No i spoko. No i tam myjecie te grzyby. Dzieci się cieszą. Cześć cień. Żona się cieszy, ty się cieszysz, że żona wreszcie stanie się znowu aktywna seksualnie. No i spoko. Robicie z tych grzybów różne rzeczy. Suszycie. Robicie zupę. Co tam jeszcze? Kruszycie sobie, żeby mieć takie sproszkowane grzyby jako takie, wiecie, do sosu czy coś takiego. Można... O, kidło mi. Rozmaite rzeczy możecie robić z grzybów. No i na przykład smażycie sobie też tak jak tutaj. Nie? Wszystko pięknie. O, do słoika dajecie sobie. Robicie sobie takie marynowane grzybki. No. Przychodzi rodzina, przyjeżdża z daleka. Wy mówicie, patrzcie jakie piękne grzybki zebrałem. Macie tutaj jeden słoiczek. Ja, o, do pierogów na wilyjo. Albo do kapusty z grochem. Idealne, nie? Marynowane do wódeczki, dokładnie. No i przyjeżdża rodzina. Mówicie, weźcie sobie słoik albo dwa. Będziecie mieli na święta do wódeczki, etc. Par excellence, voulez-vous coucher? Nie? Oni, oho, dziękujemy, ale super. Grzybki takie domowe zawsze na propsie. Wszyscy zadowoleni. Sąsiedzi przychodzą. O panie, jakie piękne grzybki. Dajcie skosztować i tak dalej. No. Wszystko się układa pięknie. Grzybki piękne, dorodne. No i nadchodzi dzień konsumpcji, nie? No. Siada rodzina do stołu. Biorą na przykład... Albo nie, są święta. Przyjeżdża do was rodzina, nie wiem. Z daleka. Pół Polski przejechali. Ale... Na święta przyjadą, nie? Zbłąkany wędrowiec nawet przychodzi. No i jecie sobie. Jest wilyjo. Czyli Wigilia. Macie, nie wiem. Jecie tam sobie, co tam się je. Moczka, nie wiem. Makówki. Pijecie kompot ze susu, nie wiem, tam. Jecie jakiegoś karpa, albo inna panga. I przychodzi do tej kapusty z grzybami. Siedzisz ty,
żona wybranka, siedzą dzieci, sąsiedzi, rodzina, wędrowiec. No i jecie i wszystko pyszne, ale nagle okazuje się, że to jednak nie były kanie, tylko jakieś tam humory sromotnikowe. Wszyscy dostają drgawek, konwulsji, piana z ust. Ty umierasz, rodzina umiera. Pogrzebanie, zakopanie. Chuj, end of story. Dziękuję, pyszne było. Ile już było takich numerów? O dziwkach, burdelach, jebać ten szlam. Nastąpił koniec jebanego ścierwa. To jest kawałek dla prawdziwych dam.